Tokvan pen Langparpan kacheleng PWD road along Tokvan along roiso culvert langpon rai. Langparpan arat atum labangso atovar kali pute bike gari cheponji atovar avelo. Ihi anat do lake Ronglangsek anatthu, lapu ta PWD road lo sita halapu ta bridge kave ajok bike gari pon un-e, lasi Langparpan arat atum kesung kepho nangthethan khangjanglo puta havar arat atum pen ningje pon rinti. Lapen lapu PWD chokomar Assistant Mohori Milan Bhattacharya alangli pherangke athengno nangkethan dun ke labangso culvert ke kedamtang Paipai achiklo 13 arni 2022 aningkan arve kethe-ong amat labangso culvert ke langpon railo pusi pherangke athengno nangthan dun. Lapen neli bangso culvert ke office along an photo abang ke pi-etlo, lasi office asor si chinilo puta pherangke athengno nangthan dunthu. Lapen ke lapu havar arat atum ke choningri ke prapjin pen labangso culvert abang ke nangsemar pi asonte mesenji, athema bike gari kedo atum ke kesunglo. Lapen kesodet ahut sitame keso kacheponji aphan ta labangso atovar lo pusi ningje pon rinti. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council Local Education EM Richard Tokbi pen PWD EM atum aphan choningri ponlo, non amat labangso culvert nangsemar pi asonte mepik anji pusi choningri pon padikrimlo. Lasi ahok pirthe ke kecho kejun mo avedet ke kesung kepho nang kali. Kecho kejun mo ave ke edon doni si dochotji. Sita tovar bridge kave ke havar arat atum si kesung kepho nangji. Lasi rat ahirjuno ke cho-en dun nangne pusi havar arat atum pen ningje pon rinti. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council Local Education EM Richard Tokbi sitame alangli methang constituency lo. Sita non abang ke kachelang pangkreve asonsi nangmandetlo puta havar arat atum pen puthot ningje pon rintithu. Dihori pen Amos Ingti, TK News. Howraghat along mate Howraghat Karbi Jutang Asong atum pen patirpi ponsi pini niphai 21 arni Howraghat Sangtimili Jutang Asai hem along non nangkeleji ingdeng 30 kechok ketalon ponji aphan pura pini pen tirikam amei seng pontanglo. Bangso amei along pen mei chepahemphu pon meiphu akehai Rohim Terang pensi mei chepahemphu ponlo. Lapen alohi pachini pon secretary akehai Prasanta Enghi pensi pachini ponlo. Lapen alohi aman pen kachetongdun mate Central Committee Mensing Rongphar, Hori Teron, Bidya Phangcho, lapen ongdung kethe keding atum chetongdun. Lapen pining ingdeng 30 kechok ketalon ponji lake Howraghat Sangtimili aklam alongsi Nipli apharman talon ponpo pusi than pon. Lapen ingsamjin pensi pachun ponpo pusi pachini pon. Howraghat pen Longbamon Rongphar, TK News. Sangtimili laso Rungkan ahongjai along pini laso tirikam non pini kecheparai pon abangke, ke non iphrang kevanji dak Sangtimili along itum ankanvang ason penang an abangke ningkan 30 arta nangletanglo. Sila ningkan 30 kechok abang nelitum abangke ningkanvang asonsi nelitum ingsamjin pen laso pini mini festival abangke nelitum ingsamjin pensi nelitum ko pen kola nelitum dak kailo, nelitum dak kadokave la Howraghat laso tirikam amei along pini kachetong atum anta kadokave ning isipet pensi nelitum pachunpo. Lapen nelitum malokota nelitum dak Autonomous Council along athe alangli EM mate Ritesh Enghi, alangli si dak main ke alanglilo, lasi alangsi main amei pu ke alanglilo apot lasi laso EM sir alangli kopima kepinkhat ateng ke si nelitum cherap chetudunsi nelitum ingsamjin pen lasi penang ankan ke nelitum pachun. Pini nangtum ke nikon aphan lagi? Penang abangke penang abangke niphli pensi nelitum laso program abang nelitum. La niphli angbong sitame nelitum ingsamjin pensi nelitum pachun. Pini nelitum dak non kevangji 30 laso angdeng Karbi Jutang Jubat laso nimrokom mate Karbi Culture Society laso i festival pachun ponji aphan nelitum chingvai ponlo. Lapen nelitum pini matha ponlo je non aphong abangke dak Howraghat along kedo-an akethe keding, kethe kere, lapen riso ejang, rong asar rup asar, sarpi sarpo, lapen arongtin adontin abangphu sitame pini labangso riso, Nimso Rong Aje along pachetongdunji aphan nelitum kabor-i pon do-i. Pen anpar sitame dak Howraghat arlo kechoklem chodap, chokam amo kechoklem, sakori service keklem atum an aphan sitame nelitum non aphong abangke kehang pon pen alangtum pen kachingki ponji lapen nangpachetongdunji aphan nelitum choningri ponji. Pen anpar sitame nelitum pini laso nanglitum ahin pen neli pachini ingtung, nelitum laso kam keklem esek pini kaprek kaprek akhei, kaprek kaprek adhorom keklem atum sitame laso asai angdeng an along nelitum along nangchitu nangcherapdunpo, pen anpar sitame la kaprek kaprek jutang langno nangpadodunde aphan nelitum choningri ponji, lapen pini thot sitame neli choningri pon, lapen nangtum kadokave ta keklem kedam esek nangtum la media abangphu atum sitame nangcherap nangchetongdun pusi ning ther, lasi la-an lo pini abangke. Neli mate jutang aklam along pini Howraghat Karbi Jutang Asong havar amei pen pini patiri ponsi pini kevangji ingdeng 30 Karbi Riso Nimso Rong Aje labangso Rong Aje mesen pen pachun ponji aphan isi tirikam amei keseng labangso amei along pini itum Karbi Jutang Asong mate KCSTP amei pen itum aphan sitame nangpha ponlo pen laso ateng pen itum chetongdun long pen pini dak itum ning aronglo, non kevangji labangso Karbi Riso Nimso Rong Aje niphai 2 pen 4, labangso October achiklo itum labangso jutang jubat khei nim rokom labangso pachan ponji aphan labangso arong aje kepaman mesen pen pachun ponji aphan tirikam amei seng ponlo, lasi pini dak non hejong itum keseng pon mate itum dak KCS havar amei dak Howraghat amei pen tirikam amei keseng pon working president kehai Lekthe Sangho, Diri Lekthe Sangho pen patiri ponsi lapen konchunbang kehai Tokbi Sangho pen atum patiri ponsi labangso amei pachunji aphansi atum chisi chirang ponlo. Lasi nelitum la ningthelo dak Howraghat along sitame mesen pen along kevang ingdeng 30 labangso Karbi Jutang Jubat labangso nim rokom ante Rong Aje mesen pen chun ponpo, mesen ingsamjin pen. Lasi laso along abang itum puthot kedo ave dak Howraghat ahavar arong arup, klengdun klengsopo jutang jubat kadokave rong asar rup asar kadokave sitame itum ningthelo labangso jutang jubat labangso Rong Aje nim rokom labangso Rong Aje along mesen pen kecherap kachetongdunji aphan kadokave BTC le kepidunji aphan abang itum ningthelo. Pini labangso amei pen resolution keseng along pensi itum theklonglo, tirikam amei keseng pensi thekponlonglo, je non labangso non kevangji ingdeng 30 labangso resolution labangso aje abangke mesen pensi chun ponpo. Lasi lahenlo nelitum pen kethekponlong.